Manong Nemi. Umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nembag abigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Ante man ang sumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. At ito tipagayam yung manong yun, Nemi Ruiz, kung kablawak na yung bagabigat, na yung bagang daw na yung bagang oras ka na kaya aming sangapada. And please share this program, share. At padanan nyo tipagkasalitaan ni pagayam tenga Simeon, nga napauluan. Ninong. Nagudayan nga rin ti surat, tipagkasalitaan ni pagayam tenga Simeon, nga napauluan iti Ninong. Dear Manong Nemi. Nakadakdakkel ti bagi tamaskulado akkano Manong Nemi. Pangboksing kuma, no amok iti agboksing. Ngem, no kasano ti kadakkel ti bagi sang kaibaga datatang kininanang nang naruna kininanang nga kastamat ti kapatit ti utek ko. Nakadagdag malak Manong Nemi. Nakaang-ang-angak di eskwela. Pasang awa. Nandani sana ka nakapagturpos iti elementarya. Puro passing grade Manong Nemi di kiti grado. Isunod akmat datatang kininanang. Kaya't damat nga datay, asain ti utak ko. Ngayon diya ka mo, no apay nga, nakapsut, na model, nakunang, dagmal. Nahanak ka na laing iti akademya nga bagbagada Manong. Kadkabuta talaga nga masapul matlaeng ag high school lang, taore high school graduate lang, detan. Dan kang kanayon nga problema nak ni nanang Manong Nemi amang dagdag. Ay, nakwebon! Simeon! Hinggagbasan barok! Mapanak latamat agbasa ang dumngeg, agsurat, no dumteng ti exam, siyak tulat ti kabatitan, nga ti score na Manong Nemi, tasyak nga rut lagi ti kalaglagan. Ngayon tayo kunakon Manong Nemi, nubagi ti pagsasaritaan, nabakedak, malalaking malalaki. Ako mati mabalin nga mga laban kanyak, magpalastog sang wanak, kabutan no tinanugan Manong Nemi, awat ti mga atiw kanyak. Siyak ti katataklan, kalulukbagan, katrakkalan ti bagi, kadakiti patak nga lalaki nga kaeskulaak Manong. Nagtultuloy Manong Nemi tinamodel nga utek ko. Aging ka nga naggraduarak matlaing iti high school, pasang awa ko nada. Ore kumamat kayat datatang kininanang agbasak ti college Manong Nemi, yung sa alaangan ko na.
Yan tangay nagradwarak mo tin high school. Amok tagbasa, amok nga isurat, tinagan ko. Amok manong nemi, sa alaeng nga nalaing manong nemi tuutek ko. Talukam nga kakapsat, siyak lang tilalaki, siyak tinauna, puro babae manong nemi, di kita adjek. Kapag nagradwarak ko tin high school, manong nemi, kadakkel ti bagik, construction, ti sinarek ko nga trabaho. Eta, bilbilid da manong nemi ti kinapigsak. Mabaling ko pag ganda na yan, ti duwa, uno talo nga sako ti semento o magkaten manong. Ang maging gaakla ti duwa, narikat mo't pilitek, mga agrakaya nga nalaka ti bagik, agkargaak ti talo nga supsupot ti semento. Nalagaan laing ganyak manong nemi di kiti mano-mano nga trabaho. Ngam tayo konakon, aging gaakla ito para batil, para bunag manong, susuruan dok kumamit nga ngumato ak kumamit lang. At ay amok tagasentada, ti hollow blocks, ti makadakas, na nakapsuta kiti arithmetic, no ti agrokod, agsirig, di ba? So ang kasapulan, sursuruan dagmet manong naming agpalitada, kanda dumapay nga trabaho, iti construction, tapos nagbalinak nga nanay nga mason, ngem. Nagpatinggak lang manong nemi. Tipyun nga talaga. Isulat ti kabaylak. Ura isuro da. At umat kadi manong nemi di kadi may ayo nga katrabahuak ta. Abos na napigsaak. Ayan. Alisto akmat kadi nga kutkuti. Sa awan ti saan. Basta anyat ibaunda. Mapana kasigod. Adaman ipaaramid da. Kabaylak lakid di aramid. Naging ka manong nemi nga siyempre gabong arod iti kina sao naling nga sumao manong nemi ni nanang. Naroon kasta manong nemi nga saan na kayat kinitatang uno naalikote uno balog datanggan ti ulo di kiti kakapsat ko nga babay manong nemi. No agsweldoak adamat itid ko kininanang nang nayon ti gastusin nyo. Talaga nagyaman na ka, abaro. Baka madamdama, iyama mong tumatintag baling nga manugang may kinitatang mo. Nga manugang imagbagayo. Tapay. Gwapo ka mat, napakad ka, macho ka. Hindi mo ka di pa napadasan tinagaram. Nang, mabain na kay, Anya, anak ko mat kabay mo? Ay. No kasano tikin na model ti utek mo. Iti panagbasam, ti elementary kan high school. Baka kastamat iti kinang model ti riknam mo no style mo, strategy nga agaram. Mo no aram matabain baga ka. Ay. Di mo kunan, ngagbaling ka nga. Lakay nga baro. Kagmura na kanitatang mo Apay ko nam. Sikat kakaiso na nga lalaki nga mga paado. Mang paado at apelyedo na. Apelyedo na nga Aritos. Nga naman, bagada pa lang. Kahit nabintas mo apelyedo. Mrs. Aritos Sika Mr. Aritos. Simeon Aritos. Kayat ni tatang mo nga guwaras ti Aritos. Siksika lang ti lalaki nga anak na. Putot na. No saan ka mga sawa kita na karbarok. Ay sino pa kasano pa yung mga iwaras ti Aritos. Manong nemi no na model man ti utek ko napigsaak kanalisto ak nga gurngunay okay kanyak ti construction naging maging galang iti piyon. Ngayon po doon si ko na ni nanang. Adaman di kito umar aribayan nga babae manong nemi. Aduman di kito ag-inagaw nga may aglako ti merienda. Kada kami nga agob-obra. Mas daw di kiti kakaduak no ape kano nakaslawon interes ko kada gini babae kat siyak lang kano ti baro. Baka di mo amot agarem si Mion. Baka pati panagarem kat pagmodelan pa ita utak mo. Kunata kanyak manong, mabamon ta babae kunak man. Naging ka manon nemi nga nakatrabahuak ni Kulas. Haring Kulas. Kumusta? Gusto
Maglagit din na alak dito. Ewan kaya. Ito no Domingo, damok na sweldo, makalawas. Agpabunyag ito, kumpad. Ha? Alain na nga mga anak, tibunyag ti anak mo? Di mo kayat? Orasan ko kayat no tinampahan na kon. Di ka pwedeng anak tibunyag? Hampay eh. Damok ti mga anak no kasta. Talagang da mga alakan niya. Diyak matagtamtam pa. No, da makitak no ka nga obingket. Diyak matibaga nga anak ito tibunyak. Diyak mat ko na. Awot mga alakan niya. Sika matlaing kumpan. Alawela. Alawan sige. Umakan to ka da. Da kay amin. Umay kay amin. Ngayon sika lang di man sa karagiti alayak nga kumpadrek. Bakit nasaya ta kumpad kulas? Dinteng nga rod deta nga aldaw manong name siyempre babae ti anak ti bunyag. Iti matag mata ti ayam para babae. Nga binungon ko agraman arwaten ti babae. Yan rin kahalok mata. Nalapsat ti asawa na. Ni kumadre. Ay, so dito ni kumadre nga Silvia. Silvia. Ni Simeon. May sagad kita kang runahan nga mga anak ti bunyag kini Bea ang anak ta. Nalpas karot manong name ti seremon ti bunyag kada kami tinakaangayan ti resepsyon. Uminom kami at amok matuminom. Ano na kiti pagsasaritaan da manong name ni kiti kasangsang. Paipanggap iti asawa ka no Nicolas. Nagdingdingay kumatlatak. Aging asimawatak. Kahit mo saun kumpad. Malaksid kin ni kumpadre Colas. At dapat sa bali nga lalaki di biyak ni Silvia. Kumpadre Silvia. Sa mong iwarwaras na itasip yun. Damag madlakid di Marites kumatnagan nyo. Chismoso kayo. Yung nga chismis. Talaga napasamok na ita. Kayo ba? Aging ka manong name nga nagtultulit panagkatrabahuan mi kay Nicolas, kumpadre Colas. Nikit, at daniti college, sa graduaren ti adjek manong name ti kolehiyo, kit kalbasan na ibaga na kanyak. Kuya, habay, nagyaman itinitulong mo. Siyempre, itad mo kininanang. At damat, ilasin na nga para kanya. Kahit nangasawen, at dapat na itulong mo kanya. Di pa nag-graduar ko ti kolehyo. Kaya na naman itang, nagtrabaho ka. Hanggang to ikanan na, sikandot magtad kanya. Kung kami, kalpasalagi di makagraduar ako, may isang taon nagtrabaho ak. Isundot mo nagkalay sa amin ti boyfriend ko. Kahit naunang ka na. Kahit ako mabali na. Kahit dapat kami nga di kakasawa manong. Lakay ka. Ang sabi girlfriend mo, diyak pipinadas tinagaran. Ano? Saan nga rin, di unang ka? Mabaling ko Diyak nga asawa ka tulad nagraduar ka batan. Di talaw na iti pakaringguran manong name ni nanang. Kunakman lang, ti panagbasam lang iti elementarya ken high school, ti pagdagmerlam. Si Kasimyon. Nekit ni lumaklakay kan. Ano tao man ito ko nam? Bingag pinang. Unang di kiti kasadar mo. Kita taglaw-law mo, di kiti kasadar mo. Nabayag na nga nag-asawa. At dapat sa kada sagdudwa nga putot da. Nga anak da. Kasano nga rin nga maiwaras mo tinagan nga aritos? No sa mo di ka mat-agaram nga agasawa? Hawag ka di pa pulos ti inaram mo? Diyan ka mo tagaram na nang? Ay, po, naya. Awalat mang isuro kang gantan. Nagpaisuro kang gintatang mo. Banyo? O rin no, agasawan ni ading ko, saan ito ba agasawan ni Bunso?
Kasanukan tong orod ng barok. Ti ba nagasawa, ket di mo sa kagrunan nga rason, ket tapno adda kadwam, adda anak mo, nga mga sikason to king kainto naglakay ka. Kasi kada kami kinitatang niyo. Ket sanda kam to nga baybayan na siyempre. Tada kay nga orod nga anak mo. Ket siya nga orod no saan ka nagasawa. Ano nga rod? Napakadalagan nyo kay anak nanang. Isasabo. Naduwas lang ako ba kayat pa yun. Ti mapanagkasera. Tapos kumangmangig. Di kita ngaw yun. Ano ta ko nam? Agsapsapo lang ti pagkaseraak. Ano nga makaorno nga. Mangipak na dera kung tibukod ko ang balay. Agasam. Sika mo pa iti may sagabaro. Nga ti mo na panunutem panakay parakder tibukod mo nga balay. Ano nung ta balay? Noowan asawaan. Jesus, baliktad man na ya. Hanggang maawatan nga talaga si Mion. Nanang, jak lakayat kang kanan nga mga mangitibong yo. No, adak dito'y balay. Imbas ka maina na anak. Adak kita ngaw sa baling nga salita nyo. May panggip ti asawa. May panggip iti kinamodel ti panunot ko. Anang, oras nga bali ang model ti panunot ko. Amok mo trabaho. Sa anak ba't ka sadot? Siyak tayo dakil di bagay nga sadot. Kaya mamangtid dakbat ka na kayo. No saan ka mamangtid kumaagad. Baka no marigatan ka kumanang pabasa ka rin kabsat ko. Sikamat at masaunan. Dito kit pagsaya atam Simeon. Aya, adu dita di kitay naglaklakay nga baro, nga nagbakbakit nga balasang, nga problema da, nagbakit da, awan ti mga sikaso kadakwada. Baka mo ni Apo Diyos lang. Jesus Apo, aya, bahala ka man layangan. Nagasawa nga ron ti adjek manong name kat simina dan. Siyempre. Kalpasa nga nagredwarmet, nena manong name nga may kadwa. Ay inaudi manong name nagasawa man nga dagos. Na? Ngam nagbati ti sidong nananang kinitatay. E dito tasyak manong name gabutan na inon takmet. Gabot una yung gastador. Hanak mo doon nga gumat-gatang nagitay arwatik nga pagpagwapok. Tao mo tinaskin ng pagpagwapwat. Eh jay. Nakakitak ti daga nga upaak manong name kat dito nga nangipatakdera kiti. Gagangil lang ang balay. Ado nga rin kiti mas daw. Oy, Simeon! At na balay mong nobya. Awampay. Okay. Sumar sa runon at anobya kinasawa. Amo pare, sa baling style dito, oy. Anong sa baling style? Dagi dito dumadita nga baro, agaram da, agasawa da, sa danto problema anti panagbalay da. O, siyak, awan nobyak, awan peasawak, ngem umununang agbalayak. Tapos hindi kasta, jayton babae iti umasdeg. O, kasta? Siyempre, awan ti sa pulon da kanya ko nung siyak tagbaling asawa da kapata at dabalay min. O, di ba? Eh, madang kataw mas dagkang kababae, itikas tang style mo. Si Imin tayo, Orion tayo. Naging kamarong naming mas dawak ni paring kulas. Diyak mo itong makita. Nagsalutsudak. Siyempre, diya purman mi. Boss, purman. Da problema. Problema mo ka di taging kakanag ito, kat di ka umasenso. Iso lang isot sweldo. Dagiti naudodi kayo siya nga simreti construction, kat day. Yung mangad dan, na nayon yung sweldo da, at makasurusuro da. Si kasi yun talaga kading nga, patingga ka lang dito para bagkat, para yawat. Yun ang orti mabaling ko, boss, no? Sumenti, pagpatinggan ti utak ko. Isurudak matangin, kaslakay kahit kulat at kastuyan. Nga para yawat, para bagkat. Di mo kaya agbaling mason, tapno sikamat agbaon. Sikat mangibaga nga yawat mo dito, kastaramidem, nga umatumat ti soldom. Kaya maganda kita agtrabaho ka na engineer kita, doon kita nag-abroad. Gabutan na laing dan, napandan ti abroad. Dapat na kita siminan.
At tama tagad nagsubsub kontrakan. Sika nga patingga ka lang ti kastoy. Naisot tin ikaring akmot dito lobong boss. Ayun da problema. Ano problema? Ba't ka matan makita ni kumpadre Kulas? Inikat yung boss? Hanggang inikat, nga da problema na. Ang problema na. Eh, sus, siya mo, pinanawan sa ni bakit na? Kanya. Hindi ba? Hindi pa ilang ibagbagadang saan nga map nagtasawa na. Iso ka dyan. Saan nga maparagsak ni Kulas di asawa na, iso nga nagsapulan ti sa baling ang laki, ang makaparagsak kang kuha na. Basta. Deta nga ba rin ate, pakabutan ko nga pag-asawaan. Ano mga numakasara kag tikas kini ko Madre Silvia. Nga saan nga mapmapnek. Nang naruna, talaga nga amin-amin nga banag pagmundalan ta panunot mo, Simeon. Kaya, baka ti panang romansa ti may isang babae, di mo pa amo mo, no awan laing mo. Kasta nga tani kumpadre Kulas, di na nga ta maparagsak ti asawa na. Iso nga pinanawan na ida. E di mo dumtingin nga ag-report manong name ni kumpadre Kulas. Ada kadwa na nga bumalasitang. Kabad, sinada na lapsan nga kadwam. Ni kumpad mo, di mo kadmalasin. Isuday ito yung anak mo ti bunyag. Ano kahit mo sawa na dan, di mo napuputan na. Adan sa nga pulo kat mga tawan. Nakaradradwar na. Ni Bea, karadradwar na ti high school. Nag-13. Yung nakalap-lap sa dati anak mo kabad. Agmano ka kinininong mo anak. Agmano ka kinininong mo. Manok man king kaninong. Yakit ka siya na kanihapon Diyos anak. Bea. Kanot na udi nga pa nakakita kang kaya. Dedi may katlong nga birthday na kumpad. Kadig sumarsaro nga birthday na. Saan kang imimay? Wala ta saan kang nagayayap? Wala. Simple lang pa pasang pa ng celebrar meeting. Kahit anarad, napaintugot po. Kumpad, nadamalay bagat. Nandiyan. Pinanawan na kami ni Silvia. Kahit na jay, nang panahon na kata kami nga balay. Nadamat san sa balay nga mga kupara. Takas kasera kam nga ron. Kita na nga ron. O may kam kuma agyan ni balay mo. Yan tangi kitag may saka. Ay, wala ko pa. Apay kita ka saan? Kahit ko na ya. Kaslakla na bang aral nga dya ka mo manong? When? Siyempre, nagrigat nagmay sa. Kit gabot ta umayda nagyan manong nami da kumpadre Kulas agraman ti anak ko di bonya gani Bea. Kit mayata na. Oh, okay na. Iti kaadada manong nami dito'y siyempre nagkasarita da nga na siya at kanya kumpad. Bagam no manuti makabulan nga pagkasera mi. Tapno okay lang. Problema dada hanggang kasera. Ano? Kastoy ko ba? Noon niya, di kiti magastos dito eh. Di pag tinulungan ta. Di makan, pagbayad iti dato'y upa dito'y daga nga nagdisuan ti balay, kuryente, kandanom. Wala kong bad. Kada di ka rin walang problema. Sila tayo lamay sa nga pamilya. No kung mababayad kinataom, siyak ti lalaki kit babayad kinataom, asawa ka kuma, kit nibiyat anak ta. Haman nga nga mabaling ko pad. Awa mo ti bakla ka rata. Kas lakas dyan ti arig na.
Wano duwata nga ama, iti may isa nga anak. Apo nakagasgas at lawan iti anak ko, no? Si ka nga ninong na, kat talagang bilang mo pa yung budno nga anak mo. Ito na, di ba, tininong kat, iso ti, maawagan mo lahat ng anak. Ama, gabuta awanin ti ina, ni Bea, kat adda ka nga ama na, siya kaninong na, ay, mamalimet, siya ti magbalin na nga nanang na. Ang bakla kan sa amin, nagabakla. Ang pingorod nga saan ka agasawa. Kan saan ka agarem. Kumpad, pangasim, ibabawim, sana ka bakla. Ang pingorod nga saan ka agasawa. Sana ka bakla, kumpad. O sana ka agasawa, gumamgawit akmet. Ano serbi ng oras yung kwartak met, trabaho ak. Saan ko man nga tultulungan yung danalang ginitatang, api ko na, apay. Nalpas met na pabasa min, di kiti duwa kapsat ko. Tapay na asawa da. Pangusorak na ti kwartak, o regagangay lang ti sweldok, no maurnong, kisisyak. Kabaylak ba't ti mangiruwar ti babae kayo? Inaramid mo. Allah. Aramidik to palang kumpahin. Basta kuyugin na. Agad mo na. Di mangiruwar ta nga do, o regit awa mo ti asawa. Kahit ko lang manong naming ay may paneknek ni kumpadre ko las nga talagang saan nagabakla. Nga saan nga rason nga ibagada abaklak no ape nga jak agarem no ape nga saan nga agasawa. Tsaka mo amin. No adda kursonadak manong naming at rantakon nga ibaga ti kayat ko nga ibaga agbulon ti dilak. Awmad nga ti babae nga mauray ko manong naming nga isun ti mangibaga. Ako na ko ma, oy Simeon, no kursunada na, kursunada ka met. O sige, I love you ko naman I love you to ko kanak. Kaya't mong asawain na, sige, pakiasawa ka. No, dagkunat ka jay, apay kung mga saan. Ngayon maumot mauray ko manong. Nagtrabaho kam nga rod adwa ni kumpadre ko las manong name kat syempre nagbasa met ni Bea iti high school. Tuwa kami amang bagbaga ken kuana ninong ken tatang. Bagbagaan ni tatang na, bagbagak bat nga ninong na. Aduman dagiti amo ni Bea nga trabaho ti nagtibalay manon name tanagagit ngagdalos, dahil mas tiluto na, napintas ti plansana, ken mapanag labana kada iti morengmi. Kasta tiruta mano. Agbasa ni Bea, ket siyempre, dami mat nga kini kumpadre ko las, nagsapol, kaya itadmit ti masapol ni Bea. Ngayon din minsan manong naming imain ni nanang dito balay. Ay, Simeon! Nanang, dakigam. Ay, damo yun sa tumay dito, yung adari kita kakadwak. Wala na damag kong nga rog nga damag gayam kapkabalay mo. Kat lalaki mo dito yung alam. Kat na babae dito anak na. Susapo. Bagbagada ka din nga dakay ka no katagasawa. Doa nga lalaki nga agasawa nga damay sang anak. Anak ko di bunyag ni Bea. Ken kumpadrak siyempre Nicolas. Awanan ti ina ni Bea. Iso nga gaputam matikadwak dito ay umenta kong katkaduain. Kaya kaya adadamanan nga awan ti rantam nga talaga mga alat ti babae nga asawaan. Nanang man. Kaya sigamat kulas. Nana. Balo kan. Ay na. Balo si Bibiyag. Tapos nga pinanawan na kati asawa nga ina ni Bea. Saan nga naragsak ka na kami? Kapunta saan ka siguro manalaing? Ay, nananaw. Anak ti rason, no ape nga ti babae, kat panawan na ti lalaki. Ti kano rason, nasyak kang babae ko ma, ti rason ko, no ape nga panawak ti lalaki, saan nga nalaing ti lalaki? Vice versa, dadakit bang mangig ko ape di lalaki, kat panawan na di babae. Di matsungbat ti lalaki. Saan ka nga naimas ti babae? Gusto nga kami kay ni tatang mo Simeon, hanggang ngagsina, gaputan na laing ni tatang mo, naimasak bait. Dakulas kan ti asawa na,
Kapag na babae at pimanaw, agad sa nga nalang Nicolas. Nanang tilaad tang may pagbagay. Ay, may so dito tipod no. Dito nga tikabutin ko ang mga asawa eh. Tama ka sa anak ka nalaing. Kadagsabot tinalaing sa asawa. Ay, so karte ko na. Baka tilaing paglaing kat napigsa ka, kat alisto ka mababaon. Yan, na model ti utek mo ti akademya. Baka pati utek mo kat na model, iti romansa. Iso lalala sige, saan ka lang makasasawan, damang ano. Hey, susapo. Dada kini babay nga manglipot ken ka. Iti andan iti third year high school manong name ni Bea. Napasamak ti di mi pulos ni namnam. What? Nagpresentar idi ni Compadre Colas manong name nga isulang ti sulo amapan makitsenda. Domingo da idi. Tanong kasta nga Domingo manong name income makitsenda. Muno saan Domingo kalpasan tsenda nagkukuyog kami nga mapamit agaliwak saya. Nabati kami kini Bea manong name dito'y balay ket napan ni Colas nakitsenda idikuhan sa amin mapasangpet ket tinasangpet napasangpet mi ti damag nga na disgrasya adda kano truck nga nang dungpar kini Colas. Napanggam ti ospital kini Bea manong name tapno laeng ipasabat da nga adda ni ti morgue ni Compadre Colas. Nagluluken tiriknak manong nemi nga nakaammo, nakadamag nga awanan ni Compadre Colas ti ama ni Bea. It dalyawik ni Bea manong nemi nga adalangin ti abay ko ne kinaglusdo it sinarapak Bea Jakbet kedi mababalaw manong nemi ni Bea no apay nga nag-collapse na pukaw na tipuot na. Takasano nga amen manong nemi ti kasken kuana nga naganuspay tirik na ken panunot na piman. Abos tawa pinanawan ti inana sakit ita awaren ti amana. Arig nang ulilan nga demang piman ni Bea. Kat kastangon iti panagsangsangit na kabayatan nga nakamansayag dito'y balay manong nemi ti bangkay ni Compadre Colas. Adumat siyempre dagiti may nakipagladingit nang rona ka nagiti kakadwami ti construction. Ngawa man lang ni aniniwan nga makita mi nga umaymet kuma makipagladingit ti asawa na. Imsigon ti damag ket awandan diti Luzon at tadakanon di Mindanao. Taga Mindanao kano manong nemi ti simurutan na nga naudi. Nadak mo natang mga atibay kani Bea. Bea anak. Awanin ni tatang ko, Ninong. Ori tatakmet. Adakmet sa kamay bayan. Bea. Apay nga ni tatang. Sakit ti hit and run. Maunsan siya kumamat tinangdong parken ko ana. Sumuko. Tapno. Ikaro na tinarabid na kinitatang. Una sanggat na agpagita at tumulong kumamit ko naman. Namahot pagtanagam. Anak, anong serving at daornong ko? Tapno kastusan at ipanakay mansayag. Itatang mo. Naging ka panaka. Iti panakay tabot na. Di ba panunutag Ninong? Kasano ako nitatawarin ni tatang ko. Kasano ako Ninong.
Ket dayta nga sa ludsud ni Bea manon nemi. Iti maitabo na ti bangkay ti kumpadre mi. Kumpadre kantin amana. Pag sumat idin manon nemi, makalawas laengen ket malpasen ti klase. Nalpasen ti kina-teacher high school ni Bea. Sinalsud naman ang kanyang. Ninong, kasano kitan? Awanin ni tatang ko. Ano ito pang panunutin? Nagsubliya kiti pinanawan mi nga lugar. Napanakara kiti kabagyan ni tatang sa jay. Kumporme no, siya sinuti mangalakan niya. Nanaskin nga, nagbali na kakatulong daw. Naramida ka? Ano nga ron? Tapi ang panawan na. Ninong, ano ka man nagdiferensyahan? Nagdiferensyahan mi iti kabagyam. Muno kabagyan ni tatang mo. Di kiti kakabsat na, o nakasinsin na, di ba? Tadayumad gayam ti ayan ti partido ni nanang mo. No panawan na, kat mapangkay dya kabagyan ni tatang mo. Kakabagyan niyo. Ano nagdidiferensya mi? Saan ka di nga sa sidig ka kanya? Taninong na? Siyak ti may kadwa nga, ma'am. Nga itatawanan ti amam. Siya kun ti amam. Ada ka di madi? Ada ka di madi na, Bea? Ninong, ang mga ano namin to, sawan na kiti tao. Ang pwede kiti sawan na kiti tao, ti panunutan. Anya ko at sawan da? Ano kami ti adda ti panunot mo balasan ko? Naalas, Ninong? Naalas? Naalas nagkabalay ti Ninong kan ti anak ti bunyag? Ninong, mabali mo nga, iumandeta ka na kiti parents mo, kakapsat mo. Baka saan nga nga nalawat pa nagpanunot mo. Baka siyak din nalawat panunot na. Kada ilit kada kayo. Gapo ka din, na mom na model ti panunot ko ang panunot. Baka gapo ti kinasariwawag ti panunot yo. So makapanunot kay ti madi. Malaysia, wano na alas. Nga madalat kang kanak ko. Imbilang kang anak. Ngayon bakas pagkaregan ta, samon nga ibilang ti bagim nga anak ko. Adalatakin ka. No samon nga ibilang ti bagim nga anak ko, anang harod. Ninong, kaslamok ti adat ti panunot mo. Anak. Imbilang kang anak. Kit-kayat ko. Ibilang mo kumamad tabagim nga anak ko. Nga siyak ti amam. Asaan lang aninong. Taawanin ti amam. May manin ni nanang manong nemi. Tagunakon no adda ni nanang manong. Neta. Bagangaw nga bagangaw. Bakit ibagagayam king katikasta ni Bea? Kaya nabi nga di mo palubusan. Nanang man. Nabi ko mapalubusak. Nakituan. Tapos awanin ti pakaringgoram. Siyempre, awanin ti amana. At anatayan. Ulilan.
Ket nagtalinid ken ka. Asino ti mangbiyag ken kuana? Sika. Asino ti magpaadal ken kuana? Sika. Katapno awanan ti pakaringguram. Nga awan ti bang bibiyagam, awan ti pagbasaam, nga paggastusan, di ba lubusam nga panawan na ka? Nanang, saan ko kaya't apumanaw? Taapay, apay. Gaputa para kanya kadimbilang ko nga anak ko isuna. Anak, uno da ito hindi panahon tapno, makaasawa ka matlaeng. Nag-aasat ka muna tawon sa muna tawon ni Bea? Anak ko ni Bea, nanang. Anak ko. Anak mo, no? Anak mo ang saan kayo nga kapinano. Napindas ni Bea. Anya ti amok. No isukit ti aramadam tap no maiwaras ti aritos nga pilyado. Nanang, babaling ka din nga, ikatin nyo nga pampanunutan. Ang nakas magarigan, na mapasamak na ita. Di mo ka di kayat? Saan ko kayat na mapasamak? Gabuta para kaniyak, kat anak ko ni Bea. Ang nakas pagarigan ngay, ta adamarik nang nga sabalik ang kuha na, kat palubusan na kamay. Marakop mo, maagka, matagikwam, ta di kayo nga nagkapkapin na no, isa din yun nang. Di ka lang maamak na magibagbagat kasta. Awan dakas na. Ninong na ka lang, anak mo na di bunyag. Awan day ta iti panunod kenrik ng nanang. Ay, nakas pagarigan ta mapasamak. Nung makas pagarigan ta mapasamak, akit mapasamak, ng saan to mapasamak? Nga po ta anak ko ni Bea. Nga ore nga ta ng sulisugan na. Saan ko itong itulok? Nga saan nang tumat aramidin, di bang sulisog kanya? Nga po ta natakneng, nanakman, nasingpet, nga babae ni Bea. Amo nang iluglugar, ti lugar na, ti akim na. Eh, apeng na panawan na ka. Sana ibaga, ang mga madino, anyaman, no, ano ko na, apteren na, ti anyaman na sawan na kiti tao. Di ka, adda ti panunot na ti manasya. Panunot na lang neta. Bahala ka. Baka madamag kuntulangan nga magsikogan ni Bea nga sinakimputod kitsi ka akit numapasamak mantikas tawan dakdakas na masursuro na kininanang manunemi abos tayo di pa lang kit ngaw sa nakalalisto nga gwaret panunot na dakas mat nga rin pampanunutin na. Nagdalinad nga rod manong name ni Bea, iti sidong ko kitintuloy na't nagbasa. At siyempre, intuloy ko matinagtrabaho, kaya damat na gini ko ang daway manong name nga surunundak na giti padak nga gumubra, iti construction ako nada. Pare, simyod! Pare, ana, naimas, ti ana, tiloto ni Bea. Apit talang saludsudong kita mamang pangandakan niya. Hindi pa lang dati first year high school. 13 years old na pa lang hindi. Aglut-luton. Ganun na yung mas. Dahil luto ni Hapo Diyos kada keng kuha anya nga tanong, dusnugin ka. Laglagi pa ma. Dakal di bagay. Baskulado ak. Ang mga numay sa lagadanog ko may porwak ka. Pare, agagaw. Kamoy ang anguti kasta. Kaya ba yung matikad ng orat kas pagarigan man? Alaman? Awan asawa. Mas pagarigan nag-asawa kayo. Awan nakdakas no. Sumurdan ka. Magnamin siya miyo, nukas pagarigan lang Anak ko ni Bea. Anak ko. Saan ganito ka tama sulisog na makitkita? Nang naroon nukas ta nga, hana nga iyamak nga, naka-short lang, makitkitam to nga datuan nagtibalay, tawang matakadkadwayo kita, hanan to yung kabil jabrana, tanaka awang brana, nga makapulpulapul mo, kit makitam to jay mansanas na ganda, di kanto nga tamasulisog. Sa anak na masulisog, gabota anak ko isona. Adamat pangipagpagsakti aram ko Adamat igatang ko, iti one night stand. Kung konam lamat deta baka dati imam lat araramatin pare.
Ado ti kakasta manong na mga likliklikak nga narugit ti panunot ti tao. Nga wala, paset deta manong na ti panang sutil ti tao. Ti kunada nga sutil ti biyag. Hamat ka di nga maliklikan nga panunutek met. Ngem no kasta nga panunutek. Iwagsak ko nga dagos. Gaputa para kanyak manong. Idi dimtengen ni Bea iti sidong ko idinagyandan nga gama. Anak nga dagos tinariknak para ken kuana. Awan ti sabali. Teko nakon manong nemi unikak kano na isang sangayanak kano. Addan balay ko ngem awan asawa. Addan anak ko ngem jak pa nag-asawa ngem addan anak ko. Hindi nagraduaran di high school manong name ni Bea imbaga na kaniya ninong agsapulak ti trabaho inak sa syudad. Apa yung sapul ka trabaho? Ingka sa syudad nga saan mo pa nagtrapol ti trabaho? No di kat agbasa ka. Ninong? Pagbasahan na, kana nangarod kat anak ka. Aumat sa bali nga paggastuan ta. Agpaisuman, Bea anak, nga batit lang ti sweldo, nga dududwa tamet. Nainot tamet. Sa anak man nagastador, sa anak man ngagsigsigarilyo, uminumak bedlaeng no adret agpainom, ken pa sa makalagipak gumatangak tinumag. Diyak mat maibos nga dagos ti maysa nga bute. Nanda ni maupat nga aldaw ta maysa nga bute. Nainot ta. Diyak mat nagarbong agkatang karagitay hang important nga rawate. Nisika makita nga daon ng tarawate, gatayag. Kano kasta nga birthday ka, pala ka. Hanga bali nga tiyang pala ng birthday ya. Ay kaya manak ninong. Ure gaya maon inak. Kanori awanan na tayo ni tatang ko. Nagasak pelaeng. Tada ka ang ninong ko. Mamanutikas keng ka nga ninong. Gabuta nagbaling ka mo nga napatig kanyak, Bea. Akas anak ko. Di ka talagang awan ti panggip yung asawa ninong? Awan. Ano talaga nga, di amo talaga tagarem. Mabaling nga kasta. Tadyak ba't pa'y pinadas tinagarem? Awang ba't pa'y tinarem ko? Iso nga pa'y napadasan tinapaay. Diyan at ba't pa'y napadasan itinakinubya? Pagbasahin ka. Idan niya man ang kurso kayat mo. Kat aramidag ti amin, iyaradok ti bagik, tapos makapagtraduar ka. Mga met no, parita na ka nagiti naganakeng ka, kanirikapsat mo ninong. Apa ko maparitan na ka, no, pakabibiyangan ta kanya. Kinabot no, nakit natulungan ka nirikapsat ko, ti panagraduar da. Ako mati problema kada tatang kinanang tadamat jay bunso nga kapsat ko nga kabalay da. Napinta sa matibiyag da. Kat siya, ako mati sabalin nga paggastusak no sa nga siya. Oresahan ako ng kasasawa. Adda kamat nga anak ko. Dinakto nga tamat baybayan anak. Intun siyak taglakay. Talaga, ngawanan ti kapat gano sa nga si kaninong. Ninong. Adda mat ti gondaway manon nemi nga rakupen nak ni Bea. Nga balsak mat deta nga rakop. Ngawan sa bali, awan sa bali nga kay papananda kita nga inarakop no saan nga agama kami. Anak ko ni Bea. Ibilang nakmat nga amana. No pa nairwaman itininong awag na kanina. Nagbasa iti kolehiyo, manong nemi, business management, ti kurso na. Nasigbet,
natudyo, manong nemi, obrahan na amin nga obrahan na dito balay, sakbay nga masumbrek, mamanagbasa. At nagiging kundaway nga, maud udiak nga rumwar, nga mapanagtrabaho, no sa kat umununaat. Kat nung astamal pas klase na, agawid, anong nga na pagrebangan na dito balay, kat sana matabaybayan, tagrepaso, ag leksyon, mga rawid ti leksyon. Tuloy ko madlatan nagtrabaho, tadyak man bapukawan ti trabaho man, ore nagpatinggak lang ti kon ako nga nagtalin na edak, na isaltegak iti piyon, para bagkat, para baon, para bagkat ken na mababaon. Hadaman increase agit sweldo, tanang nalaklakam, nalangin ginamula sweldo, kung nagit agdadamo nga piyon, nakaskanyak mano. Ito nagbalinak ba't nga na po trabaho mano. Ado na, nagitay nalpas mi nga na kontrata nga construction, ano balay, kanda dumapay nga building. Saan nga napupuutan ti panagbalabas ti panawin manong. Siya kung ti kararagsakan ko na. Taore may saklangan ninong. Nga magraduarin ni Bea iti kulay. Wen manong nemi nakararagsakak nga nangabay kani Bea. Iti pa nagmart sami, iti nga graduation program. Ore lang makalwa, manong nemi, iti awatan ng diploma na. Sana inyawat kanya. Isakot ko kayo katinong. Ngim si kamit lang tagikuha ka ng diploma. May kodrum to. Na-display mo dyan sa alas. Sumre ka kadangos ti trabaho ninong. Kawa na. Kahit numabalin ninong. Nuadan trabaho. Saan ka nga sumrek ti construction? Oh. Nanangarte brakon. Ginagyan galatan nito balay Parubatan na. Ano pa nagtrabaho? Sa nagpasunga din ng sumangpat. Anat serving or takalabagi. No saan ang kong aramaten. Ikit na bigsangot pa lang. Manulang ti ko tawang ko. Adayo pa nga 50. Madbayag piti pa senior citizen ko. Senior citizen ak doon. Adun to nagiti apo ko ken ka anak. Siyempre, naggraduar ka. Nagtrabaho ka. Sumarno agad nag-asawa ka. Umuna nga sweldo ti anak ko, manong nemi, idi ta awisan na. Mapanggam ka no ag-date. Ano? Ag-date ta, ninong. I-date ka. Gusto sa talato mo nga sweldo. Napilango mo na nga parang supapak ko ti kinambag mo. Saan kong ororayan tanyaman ng supapak mo, anak? Itinaramidan. Kaya nagtultuloy pa lang nga obligasyon ko ken ka. Ore na danton asawam. Imposible nga, eksakto pa mga iwan ka nagiti. Anak mo, ang baling apo ko. Ngam ti may balakat ko ken ka, Bea. Talangem tagpili. Nagpeso ako nada, nga dahi talang iti kakaiso na inted ni Apo Diyos nga pribilehyo para kada tayo. Ti anya ninong. Ti makiasawa. Ti agpili nagbaling nga kataktak ko na inay. Mangmangay ko na ita. Saan asika tinangpili, tinagbaling nga nagan mo? Saan mo nga napili, noan nga aldaw, anay pasngay ka? Saan mo nga napili, tinagbaling nga inakin amam? Han? Kaya dumapay, nga saan mo nga saan ka na kanti pribilehyo. Ngamit dahil ito yung privilege mo. Sika, iti baka mong agpili. Nusod agbaling nga asawa. Mawatang kayo ninong. Ngamapi nga tanga doon na kitag kamali.
Tao ti tao, ang bidot. Ano nga tano, italag-talaga na po Diyos no, iso tagpili. Bakit mabaling mo ako na Diyos ko, dakil ako man tibang pili, no sa sino, iturumbeng nga para kanyak ko naman. Ngano kas pagarigan ta, santo nga na siya at iti pili na. Di ba balawan tayo lang ni Apo Diyos? Perfecto ni Apo Diyos na. No, andaman na kita saan nga na siya at mapasamak ti tao. Saan nga na Apo Diyos na kinakim. Iso na matlaeng ti tao na kinaramin. Dahil kung kunada nga mangmangig ko, nga ti tao matlang ti mga raramit ti bukod ng agasan. At dan makatawen manuniming agtrab-trabaho ni Bea iti may sa kumpanya. Idita, intultuloy kumatlat tamanong iti panagtrabaho ti construction. Para bagkat, ibaunda, inggalanday jay, iyawat mo data, kasi tarabida yung kasi jay. Ang nga manuniming napasamag iti aksidente. Wine, mano. Si Miro ka, hindi may sa nga pala-pala, aksidente mat manong nemi, nga da nakadalapos, di may sa natangkid nga banag, landok manong nemi, itingato, kat na umahin, Ito ka nawan nga gurong ko, manong nemi, tinagdiswan, titubo, alandok. Ore ko lalapukaw, tipuot ko, tisakit ka na ut nga narigna. Nga di agsublin ti puot ko manong nemi ang dakon ti ospital. Nagsangsangit ni Bea. Ninong, Bea, Ninong, nagyaman ti ginabad Diyos. Tatisakam tinatupakaan, imbas nga ti ulom. Iti madamag na kanya. Diyos ko kunak, awalang rodin tinak. Sana diskrasya nga natay ti amak. Si kakaditi sumarno ninong saan ka diya. Inoas pagarigan ta sakman ti si Marno anak. Hangabali at adamat ang trabaho. Yung saan naglantangan na nagsak ninong. Kahit kung andakal at kanya, kahit ko di makapagsupapak yung kaninong. Ano na masamak na kinawan nga gorong ko. Nakalasat kaninong. Ngam ko na di doktor. Makapagnakaman. Ngam saan nga normal. Agpilay-pilay ka. Uno saan kat saan ka makapagnano. Saan ka ang gusar ti sarukod. Kabay nagtupay lang ang tatagtrabaho. Ura nga stoyin ti sakak. Saan ka nagtatrabaho ninong? Diba? Kung nakmad ka na kayo, nga saan ka nagtatrabaho, tadakmad din nga, agsupapak ti kinang bagyo. Agbiyak tamat, tadamat trabaho. So nga, siguro ninong, naikari akastoy. Tapno sigurado nga saan ka nagtrabaho. Nga maging kakayak. Kahit ko ba nagtatrabaho. Ninong, nabanog kayo. Gusto na, napaudan ti panagtrabaho yo, panawon matin tapno. Agnamay kayo, katsak ti makamuka na kayo. Tsak to lamo. Muna saan, mang panunutak ti pamuspusan nga nalakalayang obrayo, nga saan kayo marigatan nga kumita kay ti kwarta. Kas kumatan niya. Tsak pa nakapanunot nga, mang panunutak ti kasjak. So nga, saan yun itong ipilit pa ninong nga mapagkagtrabaho ti construction? Baka awang bakit mangalakad na kayo na tagasunong kapag trabaho na kayo nga piyon kayo para bagkat. Baka saan kayo makabagkat? Gabata, pilay kayo maten. Agsasarukod kayo tumaten. Baka na de paiyawat na kada kayo kat saan kayo nga makapan nga dagos. So nga, gusto na ninong. Agretiro kan ti construction. Magkita ka na sa bahali kang pagtrabaho nga pakakitaan ti kwarta na saan ka unay nga marigatan.
Kasta nga ron tinapasamak manon nemi ta oray kayat ko sambot na kayat dagitiya dati nga pagtrabaho ak manon nemi nga alaen dak. Wan. Oray bagagpay nga diya kagudwat isuwaldok tinaldaw kat isu itad da nga saan nga buo nga dati. Ngam sanda na kinayan. Tinaramid manon nemi ni Bea nangisariping manon nemi iti iti balay iti store. Ninong? Mayat natin na panunutak, di ba? At ornong ko sa puunan nyo, may pasdag tayo sari-sari store. Simeon, sari-sari store. Onobea, sari-sari store. Kasi nung araw tagbantay, glako. Sika, hanggang matang nakatugaw ka matlaing, nadagumatang, magawat mo laki di, oresangkan nga tumakder, Di mayat? Kaya nung kasbagay sa mo magawat, may salang addang mo, addan, magawat mo. Malasang ko makano malugi. Habi ka mamalugi kayo. Nakapsutak termitig. Ha? Sa nun naman pa nagsupli. Baka mat na malugi Tanga tamad. Sursurwang ka to agsupli Basta dandan ni malpasen. Mapanak to nag-agatang ka na iti maikarga. Kabayatan nga may laklakan iti lisensya na. Haninong? Sige. Gusto ko naman No, kalpasan ti piyon iti construction. Hagbalin ako nga store owner. Hanggang sabi ko sa anak to nga agriro nga kwenta iti pa nagsuplek. Ang mga matkid din pagamom tabasit matipuunan ng gapat madi madgayam ti pa nagsupsuplek napya ko imbes ko mga sangapol ti suplik ket 5 tapno saan nga malogi. Hanggang iti may nga malem manon nemi ti mawag kaniyak ni Bea tadamat ng cellphone mi pang kami nakasyon nga listo manong. Ninong, anak, irapin nyo man lang ti mga isagahan ti pangrabi tayo. Tayo ko na. Ada sangi ihilita. Iya mamukang ka. Agbalin tong manukang yo, asawak. Leyo tinagan na. Excited akman amanong. Hindi mapupuutan. Agasawan ni Bea. Agasawan ti anak ko. Anak ko ti bunyag manong. Ngayon sa anak pa yung asawa at talaga ranta ka ti kasawa. Nakakutse da nga dimteng manong nemi na pinta sa kutse. Sinabat ko ida. Leo? Ni Papa? Papa, ni Leo? Ay, kamusta ka, sir? Leo ko na yung kanyak. Tito, gusto ko na nga talagang nagpatinggalayang ni Papang mo ito sari-sari storyo kapag pilay, sasarukod. Naalak na ito na disgrasya, kabayatan ti pa nagtatrabaho, sir. Alas, sobra kayo. Kaya pata mabalin ng tiagitasar. Anusam sa anyaman ti na isagahan nga pagsasangwan tayo. Dito ko nga namuhan manon nemi. Iti kang kami ti kundaway nga nagsarita, iti anak ko ni Bea. Ninong? Di ka mas daw na apin nga, imbagak nga papatiawag ko king ka. So nga sa anak ko nga gririri, agad magustok lang aron. Di iruwa mo lang nga peso, imbas nga ninong at papakunam. Nga mapin ngamin. Saan ko imbaga ka nakuha na ito gusto, no? Natikat mga sawan. Jack imbagbaga nga,
nadanak ti ina nga saan nga mapmapnek. Timbaga, ulila akong ti ina nga si bibiyag ti amak ngawan sa abaling no sanga sika. Apay nga saan mong yung bagatipod no? Mabutengak nino. Ang mga nosanga ituloy ni Leo ti mangipatag kanyak. Kadipat-patag ko ni Leo. Diya kahit nga mapunga ko ni Leo. Sino ni Leo? Lang ka na tibak nang. Hamag nga rin katrabahuan. Katrabahuan. Ngayon anak taking kuka ti kumpanya. Halya? Kahit bak lang Wen, adudag ang kakabsat, adudag tagtawid. Ngayon, ore anak taking kuka ti kumpanya, ang trabaho mat lang. Kaya ang mukha di naganak ka ni Leo. Nga kasken kalaeng. Iti agbalintong asawa ni Leo. Kinabudno na, Ninong, naminduhamat nga namit ko di naganak kang kuhana. Kat dajay, saan ko ibagbaga tipod no? Basta timbaga, ulila akong tina, kat siya ti amak. May mayat kumamag lang na yung baga. Tsakayat Ninong. Ibaga, nga si bibiyag pa lang ti inak. Nga saan nga map-map na, kat pinanawan na kami, kaditi tatang ko, basta. Sa ko ibaga, nga kadandanak, kat ninong ko lang. Sabi kay lalangam ti Ninong. Tingad ko sa una, agkapkabalay nga, saan tang agkapkapinano? Ninong, bidot ko nga tatisang ko pa lang ibagatipod no. Akin talaga bidot mo Awang gas ti bang ibagati kinapod no. Taday ta kinapod no. Iso iti sumang sumbat, iti saludsud mo. No kaya't nakalata ni Leo no saan. Baan yun Nalpasan na kasi dyan. Sustenera ko na Imlaglagi pembeya. Awan ti palimad ka din tulong tao. Kadagiti si Marsarno nga aldaw manon na madlaw ko nga mariribukan ni Bea. Wen, ada problema na. Bea, Ninong, madlaw ko nga kalpasan ti panangayam amom ni Leo kanyak kat saan ka makatal na? Awan ti na urlos kan natal na nga panunot mo. Hanga kaslayli nga nakalaglagan, ti panagtigtignay mo, ngajak mga tisenaay mo, dito kat nakarabrabo ti isam mo. Ngayon ka na gito mas stress ka. Ma-depress ka. Ma-overpatig ka agad tawangan madadahil sa lunat mo, anak. Ano ka na di problema mo? Problema kapat lang ti sangko pa nang ibaga tipod no. Ano nga tataramin ti Ninong. Tapos hindi kasi tagat. Masulbar ti problema. Nga niya. Kasano nga ibabawik timbagak idi nga da kayo ti amak ori sa amet. Kabuta anda panagamak ko Baka numaamon tumitlang ni Leo ti kinabudnog at mapukaw doon ti panagtalik na kanya. Dahil ti mangriribok kanya. Ninong, kahit na mapukaw ko ni Leo. Kaslawan sa sarbin ti biyag ko na mapukaw ko ni Leo. Kaya manong naimi kapatipat-patag ko ni Bea. Kaya't ko nga tulungan. Iso nga nagtignayak, manong naimi. Nga jak pinanunot, nuan niya't resulta na ti rumbeng aramid. Nagrubwatak manong naimi ket oren no, at sa rukod ko,
Napanak iti kumpanya magtrabahuan ni Bea. Nagsalud-suda iti security guard manong name no sa tinatayan ni Leo. Rimuarka no ni Leo. Dinamag ko manong name no mabaling ko kasarita di kitiya. Naganak ka ni Leo. Mas daw matisikyo mano. Kaya na kami di bagam. Kamsat, kasarita mo kiti big boss. Siya ti kadkadua ni Bea. Ni Bea kat agay na yadda ni Leo sa nga di. Wan. Siya kati father na. Wan. Siya pagbaga ng father nga. Na disgrasya ka kanil. So kagpila-pila ka. Wan siya ti father ni Bea. Nagbalinto nga balaya mo. Dagidig big boss. So kasarita kumayda mabalin. Lakit sudak kadakwada no kayat dakapasterkan. Kasta ti SOP mga gwardya. Asige nga ron. Manong name tinawagan na ida. Iti intercom. Imanunggot naman manong name kat napahanak ka ron. Medyo amakak manong name ang torturid ko. Oh. Sige gayam ni Simeon. Uwan, sir. Ma'am. Apa no, hindi ko may importante ng ibagam. Apa nga, di mo ibaga kinileo. Tadakam kumati. May. O no, insante kumati sa bali nga lugar. Saan ko nga napanunod dito, sir? Ano kami problema di anak ko? Di anak ko, iti bunyag. Sino na anak mo di bunyag? Ni Bea. Maribukan ti anak ko di bunyag. Kahit kung tulungan sona. So maya kon kada kayo. Tapos ibagag kada kayo ti putput no. Ken siya kon ti dumawat ti pamakawan. Para kini Bea. Kinunak manong name trinugyakon ng imbaga kadakwada ti pudpudno. Noan niya, ti amok na kinapudno. Manipod, iti panangpanaw, ti ina ni Bea, isuda nga gama. Tasimuro ti sabali nga lalaki. Manipod, iti panangalak, kadakwada, idagtawon pala yung ti 30 ni Bea, kat nagkakabalay kami. Ngayon bilang ko nga anak ko ni Bea. Nga kastamat ti marikrik na kaniya nga siyak ket amana. No apay ka saan nang imbaga ti pudno ket imbaga ti rason. Mabuteng iti posible nga panakapukaw na kini Leo. Kalpasan nga na istoryak ti pudno manong name. Inulit ko ti nagpakawan. In behalf kini Bea. Ken ore siyak, sir, ma'am. No dawat ti pamakawan yo. Hindi kasi siya nga naramid ni Bea. Nasaan na pa nang yung bagatipod no? Sabi ko matawawatan niyo. Mawatan mi. Ken saan kami kas kadigita duma kas ti panang ipapam mo. Nga posibleng kagura mi, hindi kasi siya nga naramid na. Ken iti pamatim nga gabuta kas jay, tinapasamak, kinanumuyo. Ket saan kayo may kari kadami? Da kayo turumbe nga may kari. Naruna ken ka, Simeon. Nakadaldalos ti puso. Nga nangipateg, iti suuray sa mga kapinano. Nga ni Bea. Ket talaga, nga inakem mo, iti akem ti pudpudno nga ama. Dagiti pudpudno nga dita nga ama, saan danto pa nga maaramid, iti akem da, iti anak. Idinto tasaka, nga saan mo kapinano, kat naaramid mo. Na isang sangayan, ti panagpuspusom si Simeon. Kastamat ka ni Bea. Iti likodan siguro ti adong intriga nga lasat na.
iti panagkabalayo nga saan met nga kapkapin ano. Ngam ka po iti panangipatig mo king kuana panangipareknam nga sikakit amana. Nagtalinaed mo iti puso na nga sunakit anak mo. Awan ti pagdanagam. Ibagam kinibeya. Nga kayat misuna. Nga saan nga mabalin. Nga saan nga isuda kinileyo tagasawa. Pero kayat mo balayan. Pagsasaritaan tayo, ti kalaysa da kiti doa. Nabang arang nga dagos tirik nakit kastawan iti yamyaman ko kadakwada ng runa kini Apo Diyos. Iti maamuan ni Bea ti amin manong nemi ti amok idikit kagura na ngam kastawan iti yaman na iti maamuan na manong nemi nga awanin ti problema. Tay muno na nga naamuan na kini Leo manong nemi nga napanak sa jay anak isarita ka na ginaganak kang kuwana. Nagkalay sa manong nemi da kinidwa kat syempre waragos usaharak ti sarukod. Siyak tinangabay iti anak ko. Very proud ak manong nemi nga siyak ti ama ti kas kinibea nga nakalaplapsat. Wen apalaki asawa na iti kas kinileo nga anak ti may nga maknang manong nemi. Hindi pa nagasawan da kinidwa syempre. Impanawan ani Leo ni Bea. Kanagmay sa akon. Ngayon tinaramid da manong. Insagutan da, iti gagangay lang ang bukod ko nga balay, iti asideg ti kumpanya. Tadayo ngamin, iti impatakder ko iti nga balay. Inlako ko, manong nemi, iti balay, impatakder ko. Sadak inregaluan, kabukbukudak nga balay, ngada iti asideg, iti pagtrabahuan, ken ti balay, Dalea, uno Bea. Ken inikandak iti trabaho manong dagiti abalayan ko iti kumpanyada. Ti trabaho nga saan nakasapulan nga tumakdera takderak. Ag trabaho ak manong intenda nga nakatugawak lang nga mamanulak lang ang tumakder. Ti may bagay nga trabaho iti kas kanya nga adda diferensya ti sakan. Oen manong nemi kastoy tinagbalinak nakananama numampay sa anak na nag-asawa. Nga nadanak tikas kanibaya nga anak nga nangibilang kanyak asal lang aninong nangipatag kanyak asmet panangipatag ko kenkuana. Ken adatuwa nga apukok manong nemi nga anak ni Bea isuda kinileyo. Masaramat inak sa sumarong kari di balay dakit kaayam ko kasal sarita dakit apo ko. Wala saan kat umay damat pumasyar itinregalo da kanyak na balay ko. Wala saan manunemi kat agkukuyog kami isuda nga sang kapamilya agraman kanyak. Kanuwari pa dakit abalayan ko. Mabangga magpaspasyar, kadi nga duma-duma na pindas nga lugar dito Pilipinas. Inakadandanon kami pa yan, ginapindas nga lugar dito intero nga lubong man. Uy-uyo nga ndak nga rod manong. Nga mabalinak ka no pa lang agasawa. Diyak pa yung agasawa, iti kabanwagak. Itakid din nga lakaya kun ko naka. Hanen? Tamok, nga dinakbaybayaan ni Bea. Kanya kita pukok. At posible, as pagarigan, tagbalinak to nga bedridden o kastantuman ditong balko, agad adamat nakasagana, nga usarek, nga aramatin din to, apang sweldo, iti asinuman, ang mga sikaso kanya. Yan tangay, makitkita kon, manong nemi masirsir mata. Nga sa anak to nga grigat, nukas pagarigan ta, sumalog ton tipiksak. Gapota, itilikudan nga awan ti asawa at damat impatig ko anang ipatig kanyak nga anak at damat imulak nga apitek inton dumteng tindak panagapit. Na ito iti pagkasarita manong nemi katagyaman ak launay iti anos mo anang urnos kalbasan ngayon nakinsan kang ka ti Italiana
Kanagyaman ako na tilaing mo nga nang imbasa kat sabi kumat at damat ni batik nga adal liliwakin pagsarimingan tibiyag kadagiti padak kadimngeg. More power to your program anong and God bless. Tuwing ardagyaman nga pagaya mo, Simeon. Thank you king ka Simeon. Ninong Simeon. Iting ka pa nagsurat. Kaya, takunadan, agdepende ti kasat ti biyang o rin awan asawam, naragsak ka, tadamat nangimulaam iti imbag nga ingkanto at tapitin. Ta o rin, adda kita adda asawa na, adda pwede kita amak, adda inang, adda lang anak dan. Ne, kaslawang pati maori damat nga tulong kan kaasi, di kita anak da. Idinto tada Simeon ka ni Bea, sandaman nga kapkapin no, ninong lang, ngem talaga nga nakarkaro pa ng pudno nga gama.